Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning June lai shata 23 ya, Tutum ta shata 11 shana shiga ni hpe ngai N-kum Ja Sing kaw nna tishana tang madun sa wa na re. Mungchying up hkang dap, Palik makan dap kaw nna hpaw sharin ai masat yan langai Balik du shabyin jawng yu hpawng hpe, Laiza Muklum kata June lai shata 23 ya jahpawt daw aten galaw la lu sai re. Hpawng lamang hta jawng yu sai jawng ma ni hpe du masat ja aya shakap shagrau ya let, jawng yu lamat jaw ai re. Ningtawn jawng ma ni hpe kumhpa shagrau ai lam mung galaw ai hte, palik magam gun ni, chye ging chye ang ai palik hpaji ni, tara upade ni, chye tang kunghpan hkra sharin hkam la sai ni re majaw, lat du aya hpe sharawt ya ai re lam, palik makan dap matsun du, lat du up jum Gumrai Shaloi tsun ai. Palik magam gun ni gaw mungchying mung shawa ni a shim lam, mare buga bawng ring ngwipyaw simsa lam, tara upade ka-up lam, nang hpa masi mawan hpyen hpe gasat shamyit ai lam, mungchying shawa akyu ara ni hpe makawp maga madung lit la ra ai lam, palik magam bungli galaw ai ni hta tatut galaw gunhpai sa wa ai ten ni hta hkan sa ra ai lam ni hte yaw shada lam hpe DJA Likham, Du Daju Lahpai Zau Raw kaw nna jawng yu shatsam mungga shaga ai re. Palik magam gun ni gaw mungchying mung shawa shim lam, mare buga nga ngwipyaw simsa lam, tara upde up lam, nang hpa masi mawan hpyen hpe gasat shamyit lam, mungchying shawa a akyu ara ni hpe makawp maga lam hta madung lit la ra ai. Palik magam gun ni a yaw shada lam gaw, ngwipyaw simsa shim lum ai shinggyim hpawng hte makau grup yin hpe hkang sing makawp maga ai lam, mungchying mung shawa hkum ting det a ningpawt ninghpang lu ging lu ang ai ahkaw ahkang ni hpe wang lu wang lang hkam sha lu na matu makawp maga ai lam, amu manghkang kaw na makawp maga la ai hte, amu manghkang gasat shamyit sa wa ai lam hta, tsang ai myit hte n chun shanang ai lam n nga ai sha, tinang mungdan ginra hkra na, mungchying mung shawa yawng a matu, mara amu hte seng ai upade, criminal law hpe maren mara jai lang chyum tek galaw sa wa na matu rai nga ai. Palik wungkat jawng hta tsang shi htai yu sai ni hte asak 13 ning kaw nna 30 lapran na ni hpe hkap la sharin ya ai re hte, ginwang ginjaw shagu de na sa du sharin hkam la ai re, matut nna Balik du shabyin jawng hpe hpaw sa wa na masing nga ai lam chye lu ga ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 26 dap dung kata gasat gala majan byin ai majaw, Namon mare, Mainawng mare hkan na mung shawa ni, January shata kaw nna mare makau hkan hprawng yen nga ai hta, gasat gala majan grau laja wa ai majaw, matut nna shara htut sit hprawng yen nga ai lam na chye lu ai. Mung masha ni gaw ya ten, gasat gala majan byin ai sha n-ga, nbungli ni hte mung wa gap gasat ai lam ni a majaw, mare makau hkan sha hprawng yen nga ai mung masha ni a matu shimlum lam n nga wa ai majaw, June lai shata 22 ya shani, Namon mare hte Mainawng mare na mung masha htinggaw 52, masha yawng marai 120 daram gaw, Lawhkum bum ginwang daw, Huilung ninghtawn, Nyaungpyin mare, Kasen bum ginwang daw, Hkawngpa ninghtawn, Tamakhan mare hte Kahtan-yang mare hkan hprawng yen shanu nga sai hte, Nam Malin hkan hprawng yen chyat rawng nga ai mung masha ni mung, lawt pru wa sai lam seng ang ai salang ni shana wa ai. Uru ginwang ginjaw kata, ginwang shagu hta, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte Myen Hpyen Gumshan Dap pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai majaw, mung masha ni tinang mare buga kaw nna shim lum ai shara ni de hprawng yen shanu nga ai rai tim, malu masha hte nga shara ni mung grai naw yak hkak ra kadawn nga ai lam, shi sawk Uru Brang tang madun da ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, Ginjaw Up Hkang Dap kaw nna, July shata praw 5 ya shani ndau laika shapraw da ai hte maren, Uru ginwang ginjaw komiti kaw nna mung KTV pyaw len ginra ni hpe pat kau na matu, ginwang shagu de ndau da sai hte maren, ahkyak la pat hkum ai lam galaw nga sai hpe sagawn chye lu ai. Ya ten Hpakan ginra kata KTV hpaw ai lam hpe jat jat ahkyak la pat hkum nga ai majaw, KTV nkau seng pat kau sai rai tim, seng nkau gaw lagu hpaw sha ai lam ni naw nga ai hpe mung mu lu nga ai. Hpakan ginra kata ya ten hpyen masa majaw KTV seng ni hpe bungli shang pat hkum hkawm na matu yak hkak ai rai tim, masa hta hkan nna dingyang lit la hparan jasan nga ai hte, pat jasan magam bungli hpe mung dingyang matut n de, bungli shang pat jasan nga ai re lam, seng ang ai salang ni tsun ai hpe shi saw Uru Brang tang madun da ai. SNA Pyithu Sit hpyen hpung ni gaw Indawgyi ginra masha ni hpe rim zingri ai lam ni laja lana galaw wa ai majaw hkrit tsang nga ai hte, mung masha ni 5000 grup yin hpyen koi yen hkawm nga ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Ya na zawn, hprawng yen hkawm wa ai gaw, mare kata hkan SNA Pyithu Sit hpyen hpung ni mare masha ni hpe sawk jep rim zingri ai lam galaw ai hta, madung Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe shanglawt hpyen dap hte matut mahkai ai ni re ngu nna, rim ahkyak la ai lam ni a majaw, mare kata kaw nga n pyaw, shim lam n nga mat nna, hpyen koi yen hkawm wa ai re. Hpyen koi yen ai mung masha ni hpe SNA Pyithu Sit hpyen hpung ni gaw sanat hte hkan shachyut gap ai lam ni mung galaw nga ai re. Dai sha n-ga, May shata 23 ya shani, Nam Mahpye KBC nawku hpung mawdaw kaw shakap da ai nawku hpung tawng hkawn hpe gang daw kau ya ai lam, July shata 15 ya shani, Jinghpaw Wunpawng myu sha asak 60 ning re ai hpaw mi langai hpe Jinghpaw amyu sha re ngu nna, dung rawt alang latsa galaw shangun ai lam ni mung nga ai re. Matut nna, July shata 20 ya shani hta mung, Myitkyina kaw nna Hpakan de lung wa ai hta, Nam Mon Pyithu Sit shagit kaw, Hpakan Lawng Hkang Catholic jau aseng na mama langai hpe, mama bu hpun hkring hpe raw shangun nna, masai marai san jep ai lam ni galaw ai re. Ya ten, Pyithu Sit hpyen hpung ni gaw hkrunlam hkawm mung masha ni hpe jahkring nna, Jinghpaw rai yang san jep jahte tam, shanhte ra ai rung rai ni la kau ya ai sha n-ga, jan prang kaw lagaw hput di shangun ai lam ni mung galaw ai hpe shi sawk Mai Jayang Salum shiga jaw da ai. Sinna ginwang ginjaw masat 2 dap ba Hkamja Rung Kawknu kaw aten lai lusha jep joi ai lam hpe July shata 22, 23, 2 ya wungkat jaw ai lam chye lu ai. Sinna ginwang ginjaw Hkamja Rung kawn woi awn nna aten lai malu masha ni hpe kaning re gara hku jep joi ra ai ngu ai hpe sharin wungkat jaw ai rai nna, Hkamja Rung magam gun si sara sara num ni hpe madung wungkat jaw ai re. Lusha hpe kung kyang ai hku nna jep lu ai ladat, mungchying mungshawa ni aten lai malu masha gun rai ni hpe n mari, n sha hkrup lu hkra hte, hkamja lam hpe makawp maga lu hkra aten lai lusha sha hkrup yang, nbung machye, kan hkyeng kan mase, gung byin wa chye ai lam, Sinna ginwang ginjaw Hkamja Rung na sara wun tsun ai kaw na chye lu ai. Sharin wungkat hta Sinna ginwang ginjaw Hkamja Rung magam gun sara sara num ni marai 14 shanglawm sharin hkaja la sai lam, shi sawk Sinna shi tang madun da ai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.